Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Pakali pano tifuna ticheze ndi amanager awo a Jetu, nakhalanso mdzukulu wa Jetu. Takulandirani. Nafenso takulandirani. Ziko. Kutiyendera tsiku lalero. Timafuna tidziwe kuti kodi a Jetu anabadwa chaka chanji? Chaka chomwe anabadwa Jetu ndi 1951. Ero. Tikawerengetsera masamu athu kuti mayi ali ndi zaka zingati? Amenewa ndi zaka 72. Kuimba, of course atiuza kale ngati ndinu amanager, kuimba anazindikira luso lawo liti? Azindikira ndipo mpano sikali zokuti bwanji ngati matulusa chimbale choyamba ichi wa uchi, okay, nyimbo yoyamba ya uchi ya Duncan Nyoni ya Tamia Ja. Ndimene anahitira kwambiri. Ero. Ndi pamene anthu anayamba kuwadziwa. Kuti ayi, kuli Jetu, kuli Jetu. Okay. Ngati inu amanager, kuti mayi wamayenda nawo madera angati chambireni kuimba? Panopa nde ndingokumbukira mwina madera most ndi atatu: kuNsanje ndi Mzuzu. Ku Blantyre kuno ndi maulendo awiri. Ero. Chabwino. Mukafika kumene kuja ngati amanager, mumazipanga handle motani? Handle yake makhala Sinanga ndi mayi wotchuke, anthu amene akuti amukanganira. Nde inuyo chitetezo chanu mumateteza motani? Okay, anthu amene komwe timapitako, anthu amene ngati amatiyitana ife, timawapasa ngati maujeni, ma issue ngati kuti pakufunika ma bodyguard chani, kuti tikafika nawo mayiwa aziyatha kuwatetezera. Ero. Chabwino. Amene tikuonera muiwowa ndi munthu wamkulu ndi nakhalanso agogo anu. Atayamba luso imeneli, munachilandira motani? Afe tinanyadira kwambiri pake mavuto ena apa khomo ngati panopa timatha kwata kuwasolva bwinobwino. Oh. Mukagwiritsa ntchito ngati chida chokupezerani ndalama? Mazi. Oh. Ero. Chabwino. Pakali pano chimbale chimene mukutulutsa mukuchitcha chani? Atiuza kunena kuti akutulutsa chimbale chatsopano. Awapa nyimbozo ndi zilipo zambiri, sokuti ilipo imodzi yayi. Yawo ndi nyimbo zilipo zambiri, ndiye kuti ambe kunena papo. Ayi. Tikufuna mungotchulako mwina ziwiri mwa chimbale chatsopano chimene mukutulutsa. Ayi, koma ndingonena mwina imodzi imeneyo akumati Kukacha. Kukacha. Chabwino. Ero. Mukuyembekezera kuti mayi wamufika nawo tsogolo lawo ndi lotani ngati inu amanager awo? Okay, tsogolo lawo ndi papa ndi labwino. Ndikuyerekeza kuti kusiyana ndi mbuyo apa, tikuyembekeza kuti ife apa nafenso tikhoza kukhala ndi moyo kuti kupanga ngati improve nyimbo zina zikubwera mtsogolomwe, kuti kumashuta mavideo abwino chani. Ero. Tikuza kunena kuti iwowa amachita ndithu chakumwa pang'ono. Akakhala kuti mwayitanidwa kukayimba, mumawaletsetsa bwanji kuti kumene kuja akakhale sober? Basi, ife timasisa mbala tamatimvera monga zidzukulu zawo, amatimvera kuti amatimvera olo kuti kuti auze kuti lero musayende lonse, akhala pakhomo. Ndiye ndinaona kuti muli mamove mwa mayi, step zimenezi mumachuna ndinu kapena okha? Okha, inisa inaso Dunia, timamuti Dunia. Ndi amene amati amaphunzitsana. Oh, ndi akakuonetsani mastep mono kuti aya manager muyepo zili bwino? Eh. Chabwino. Ero. Kwa Malawi amene akuonerani mtsiku la lero, mungawuze mawu otani? Ife tingo maofisi ambiri tingothokoza kuti potipanga follow pa Facebook, pa TikTok, pa YouTube. Ero. Chabwino. Yeah. Ayembekezere zotani? Apa nde ayembekezere, lingozisa mtundu wa Malawi kuti ayembekezere nyimbo zinde zikadalipo, zikubwera zambiri. Chabwino. Umo ndimene ndithu tachezera ndi manager wa Jetu. Tikhenso ndithu tikupatsirani tsatanetsatane wa nyimbo zatsopano zimene akutulutsa posakhalitsa. Hanifa TV, mwakoma nonse. Anthu macheza kunali ngoti kunali ma artist ambirimbiri, maziwa basi ngati mamona munthu amadwale basi nde basi nali ngati macheza, nde tinayamba kumanena nkhani imene paja Jetu zomwe zimachitika ngati mwapangisa maclip pa TikTok chanchani, utakhala kuti mwina ayimba nyimbo ina yake akhoza kuti kushuka kwambiri. Nde basi napeza kuti paja anyamata panaiso zathu inakapanga za studio kuti ati tikata tikapange beat, tapangire cha nyimbo. Nde nthawi imene chayonazo kuti panasa trenda kankhani kena katamia jani mamuna ake ina ake nde basi anthu napa angatu basi tendida tipange zotita achitu ata ayimbe nyimbo imeneyo, zina maidea inaona mabwera ano kati nkati kupanga nyimbo basi zimene kuti basi ngati anthu anangokondwa basi. Ndiye pateni paja mafika ta. Yeah, I say ma ni maboys, liko maboys okhaokha. Timaphika ndife, taphikire chani. Ule wankha kuti anthu maboys ambiri so ena achoka ngati achina Jokweyo. Jokwe wafa kumachinjiri nayenso amayimba Jokwe. Eh. Jokwe ndiye nyimbo yake usamamvere wemozi. Kunta inake kuti Okay, ndiye ndizokuti kuti nyimbo imeija kuti ayambe no kuti uketeni ku studio simati ankaimbira kuteni. Imene ndinachita kwa faisa ku studio ku studio kai kwa munthu ndava imatha mixa kamba kwambiri mabwere. Kusonyeza kuti music imabwera kwambiri akalezera ndivamayamba no kuhita ano. Kuhita ano, kuti samalembaso kuti alembe nyimbo. Ah, mazi kaya kuti basi. Ndiye ku studio munthu sakuzowa mic, sakuzowa chani. Ah, ipa anazowerera iyi ntchito iyi ndi imakhalapo koma anazowerera mangati mawu ena kuti mwina akuavute mathoma athandizire kwashula. Kuti pano pano ndi MC womveka ndipo. Iyi panopa ndi ahita ndi mayichito. Ndiye wati Jetu uyo linabwera bwanji zina la Jetu? Jetuyo ndedi limene afotokozera inake. I mean, simu kuti kunoko kuli kunali munthu. Ah, zimene siyakuchawalizira ngonena. Mapanga ndinizoona ati. Amazi. Ah, okay. Chafotokoza kalira umene machitire kale. Ayi, ndimafuna mzina la Jetu lono. Nabwera ndi mmene afotokozera muja sinachano kuti ndakalika inayamba kala papa nkhangati basi langohite. Kunoko kunaliso munthu kuti ankachedwa. Ayi, mazi uchawo amangofotokoza zake sona.